suafa Malumalu le tātou oli o Yesu Keriso. O te toe whaawhiloa e atuai le paia ma le mamalu o si o tātou nu. Whaatalofa atu foi i le mamalu o Samoa o maua mai le nei whaasalalaunga. Ai o se tāpenanga le nei whaaleanganga, o se upu fola mo i tātou i le nei aso Maliu, e tusa ma le whaasinonga ale Tusi Faitau Aso, ale Ekalesia. Tauina ia anga le lei pele atua i se o tātou nu, ia whaapea foi le mamalu o Samoa, e le ngata i Samoa nei e whaapea foi i atunu o mamau. Hao tātou iai le nei teimi o whaingatā o le whaamai. Si o tātou te tāna. Ma nava mai ala o whio le li i, e ala i lau upu fola mo i mātou. Mātou te māwhau whaantasi ai le tāua, o le tongi ola na Saunia ke riso i lunga o le sātau, mo i mātou ma le lololangi. E ala lava ia Yesu. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua o le tamā le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O le Tusi Faitau, o le nei aso, e tusa e ma le whaasinonga le Tusi Faitau Aso. O lo o maua le evangelia a Luka, a lona mta upo e luas fultolu. Whai upo e sifuru ma le balu e whaangata i le whai upo e tolu sifuru ma le balu. Aua filifilia e vema matua le whai upo e luas funu ma le wha. O le a o whaitauina. Ana whetalai atu lea o Yesu. Lo utamae. Ia e wha maangalo ina atu i a te ilantu. Awa ua lantou le iloa le mea ua lantou whaia. O le autua mawhau whaunga. I le nei aso Maliu. Wha maangalonga o se whaai unga, ai le o se whaalongona. Whaamanga longa o se whaai unga, ai le o se whaalongona. Forgiveness is a decision, not a feeling. O le mta upo le nei aso, o lo o whawhau mai to tonu o le taawailinga maasani o le soifuanga. So se tangata soifua, e iai ona whaalongona. O mea nei e tau wivi ma le mawhau o le tangata i aso uma. Pe o le ita, fia, ma le whaanoa noa. Ai eila asanga mai o io e lua o so se whaalongona. E tu tupu i to tonu o le mawhau o le tangata, ai le i whaia sana whaai uma. O le la asanga mua. O le ilo i longa lea le mawhau i mea tutupu i lona si manga. Emotional perception. I totonu o le lasanga. E ilo ina ai ma whaamasino ina e le mawhau se mea ua tupu. Po se mea le lei. Po se mea le lei. O se mea tāla whengai. Po se mea ua le tāla whengai. Po whelale i tū e mawhuli iai le whaamasinonga, ma le ilo i longa le mawhau. Ua mauti noa o i nā foi, e palasi iai ona whaalongona, e whaantatau i le mea ua tupu. Emotional reaction. O le lasanga lua lea. Ma i lea whanau ma iai le ita. O le fia. O le whanoa noa, ma nisi mau whaalongona whaale tangata. O whaalongona nei e tele ina ma manuina, whaai unga, ale tangata e whai iso se taimi. Mo se whaateita inga. Ua iai lau whaamasinonga i se mea ua le whetaui i lau vaai. Emotional perception. Ua tupu fo i le ita ma le loto ti ngā.
emotional reaction. Ona ngā ioi loa leo lo mawhauwhau, e whai se whai unga, decision. Po le a whapewhea, ona e tali atu. A tātou ilo whape nā, i le tala o le whasa tau e ino o Yesu. Ona malama leo la tātou vaai, i le loto o le winga o le loto whaamangalo. Mai peise i o le anga inga leo lo o tau mawhaile Tusi Faitau Aso e tatai i ai o tātou mawhauwhau i le nei aso Maliu. O le ola whaamangalo, o se whaai unga lea ua e filifili e whaatino. Tusa lava po le a sau ilo ilonga, ma lau whaamasinonga whaale mawhauwhau i se mea ua tupu mai. Mea ie whaamatala mai e luka i le whaitaunga o le aso le nei. E mawhai ona whaapea o ni mea ua matua le e tāle whengai. Mua, ua tatala ma whaasa o loto, pā rapa, le whasi o tangata. Ai whaasa tauro Yesu e le eise angasa. Lua, ua whaasa tauro ina o ia whaatasi matangata soli tūla fono e tō lua. Ai le eise tūla fono na ia soli. O lo manino fo i Yesu i le tāla whengai o nei mea u whai i a te ia. I le whai upo e luas fulu walu e o le tolus fulu tasi. O lo o la pata i ai le ali i e na muli atu ma tangi tui i a te ia. Tama whawhine a Jerusalem mai. Au le tangi o tau ona o au. A ia o tau tangi ona o tau ma o tau whanau. Whaauta fo i o mai o na aso e whai mai eitangata. Amu ia e ua pā, ma whawhine e le i whāna nau, ma susu e le i susu ina. Ona whai atu leo tangata i maunga, ma fuli maia i a te i mātou. E whai atu fo i mea mau pue. I nā ufi fo ia i a te i mātou. A wā a whai e whaia nei mea i le la au mata. Se a se mea whaia i le la au mango. Lo whaavale upule nei e Yesu le valo anga le au profeta. I valo anga le au profeta e whaatatau i le malaia e o ia Israelu. Ona o a lātou wang sala. Pe o le upule ana si mai e Yesu i le tusi o he Hosea mta upo sifuru. Alfa upo e valo. O upo le nau alofa o le alii i le tangata angasala. Ua whaatepa i lātou nei e Yesu i le onga o le taui o loo whaatalitali mai. Mō le tangata e le sala mō i lana angasala. Whai uai i lana whaatusa lau i loa. O ia o le tangata e le ise angasala. Whaatusa i le la au mata. Ma le tangata angasala o le la au mangu. Ua mangu ma paa. A whai wala tau vaia nei mea o tutupu i le tangata e leise angasala. E sili atu puapua ngā whaatalitali mai mō le tangata e le liu ese mai le mangu ma le paa o nā ala leanga. Peitai e ui se le tāla whengai o mea ua whaia i a te ia. Na filifili Yesu e whaatino le whaamangalo. Lo tamae ia e whaamangalo ina atu i a te i lātou. A wā ua lātou le iloa, le mea ua lātou whaia. Le Ekalesia e leli. O le au lea o moli mai e le Sātauro Kerisiano i le nei aso. O le whaamangalonga, o la tā whaai unga lea ua tā filifili e whaatino. E le maalofia la tā ilo i longa whaare mawhauwhau. I so se mea e tupu mai i lo tāsi o si o manga. Po se mea ua tāla whengai, pele ai fo. Emotional perception. E le maalofia fo i o tā whaalongona e tupu ai. E fua i la tā ilo i longa whaare mawhauwhau. Emotional reaction. Ai a whai o lea ilo i longa whaale mawhauwhau, ua whanau mai ai se whaalongona o le ita,
ma le loto ti ngā ilo uso a tangata. O iai le avanoa, tate fili ai, e whaangalo, ma whaamangalo. Ele i o atu i se laasanga tate whaia ai se ngai o inga e tali atu, i se mea le tāra whiangai. Ia tātou manatua le wala aua Iesu ua whai mamatua. O lona fina ngalo fo i lea mo i tātou. Lo tamai. Ia e whaama ngalo ina atu, ia te i lātou. A wā ua lātou le iloa, le mea ua lātou whai. O le atua o le alofa tū noa. E osa lona alofa i le tangata angasala. O lo pupula mai foi i le Santauro Keriso, ma le tuunga mau na tanu mia ai o ia. Le nau alofa leo le atua, ina ia ui mamama ngalo a tātou angasala. O lona Malumalu ua whaava ai e le atua le lalolangi. I le mātango fie o le Malumalu e whaa ea ina ai le tangata whaatua. O le talia Iesu Keriso. I le salamo ma le whaatua whaamaona. Ia i le atua pēr whaavavau lona lava viinga. Amen.